La source éternelle. Mon ami Louis, jeune mot. En vain ton corps palpite et parle avec sans voix. Ils disent l'âme absente, nature, et tu n'as rien sous tes flots, sous tes bois, rien qui rêve et qui sente. Simple théâtre, en toi l'homme seul est acteur. Lui seul veut, souffre, expie, qui voit l'esprit frémir sous ta face et menteur, qui t'adore et t'impie. Dans ce bruyant vallon, rien n'a de vie hors moi, tout est forme éphémère. Et j'étais insensé quand j'allais, plein de foi, dire aux jeunes, mon frère. Rien n'est pensé au fond des forêts où j'entends la parole suprême. Rien n'est amour ni joie en tes fleurs au printemps, ô toi par qui l'on aime. Cependant, écoutez, sur le chemin du cœur, il est des jours de vide, où, dans l'or le plus pur, toute humaine liqueur trompe la lèvre avide. Où, brisé par le monde, incapable d'effort, le penseur sur son livre, l'amant sur son amour, croyant que tout est mort, veut renoncer à vivre. C'en est fait, feuilles et fleurs sèches en un moment. La sève a quitté l'arbre, le dernier flot tarit, et ta main vainement frappe ton front de marbre. Tes poètes aimés, tes peintres, et le soir, l'archet qui nous enlève. Plus rien d'humain ne rend à ton cœur un espoir, à ton esprit un rêve. Tu vois tout à travers une froide vapeur, tu passes lent et sombre. Ta vie, objet pour tous d'ironie ou de peur, est le rêve du nombre. Mais tout à coup l'esprit, déchirant ton linceul, vers le désert t'emmène. Jusqu'aux arbres semés cultivés par Dieu seul, tu fuis la race humaine. Tu vois les noirs sapins sous leur neigeux manteau, les lacs dans les cratères. Tu vois la blanche nue argenter les plateaux, tout rouge de bruyère. Du glacier irisé d'azur et de vermeil, où le chamois s'abreuve, à l'heure où l'a frappé la verge du soleil, tu vois naître le fleuve. Quand, pour gravir au loin d'autres cimes encore, dès l'aube tu t'apprêtes, tu vois, à l'Orient, courir la ligne d'or que dessine leur crête. Tu descends dans la nuit des antres souterrains, au feu pâle des lampes, vers toute œuvre où de Dieu les pas restent emprunts. Tu vas, tu cours, tu rampes. Sur les rocs, sur le sable où t'arrive clarté, ta chair suit et ruisselle, et rejette à grands flots tout ce que les cités ont mis d'impur en elles. Tu dors sur le granit, ce dur chevet te rend plus fort à chaque halte. Tu manges le miel pur, tu bois l'eau du torrent, et ta vertu s'exalte. Tous tes sens sont grandis, ton œil voit des éclairs, où tu ne voyais qu'ombre. Ton oreille, au milieu du silence désert, entend des voix sans nombre. Tu saisis les regards que, la nuit, chaque fleur adresse à chaque étoile. Le front mystérieux de l'astre de douleur devant toi se dévoile. Avant que nul n'ait vu sur la feuille des bois la perle déposée, tu sens couler d'en haut sur la lèvre et du bois l'impalpable rosée. Tu démêles dans l'air les rapides odeurs des fleurs les plus lointaines. Tes pieds sous le sol mieux que tous les sondeurs devinent les fontaines. Autour de toi, tu sens affluer l'infini et ses ondes sonores. Ce torrent de parfum à la lumière unie entre par tous tes pores.
ivre de ces senteurs, des bruits de ce concert, plein d'encens et de flammes, tu comprends que ton âme, en s'ouvrant au désert, a respiré des âmes. Car tu vins t'y plonger pâle, épuisé, traînant ton cœur malade, et la vie en toi coulait gronde maintenant, comme l'eau des cascades. La neige s'est fondue au rayon du vrai jour, sur ta lèvre engourdie, l'urne de ta pensée au toucher de l'amour déborde en mélodie. L'arbre a repris sa feuille et ses vertes couleurs et ses divers murmures. Au moindre vent, ses fruits pleuvront avec des fleurs, ses pommes d'or sont mûres. Tresse au bord du verger, tresse encore pour demain des corbeilles plus grandes, et va parer l'autel où ta stérile main n'apportait plus d'offrandes. Le désert t'a rendu cette vertu d'aimer que l'homme t'a ravi, et l'on nie à ce sein qui t'a pu ranimer d'avoir en soi la vie. Elle répare en un jour ces longs mois où l'ennui appauvrissait ta muse. Tout s'accroît au désert, tout s'engendre de lui, dans la cité tout s'use. Croisant donc à l'instinct qui t'y fait sentir Dieu, la nature est vivante. L'infini coule en elle est abreuve en tout lieu, de joie et d'épouvante. Ouais, c'est Dieu qui circule en cet immense corps, dans la moindre corolle. Ses formes, ses couleurs, ses parfums, ses accords, tout n'est que sa parole. Cette parole vit, c'est l'âme, c'est la voix de toute créature. C'est l'amour que tu sens, la beauté que tu vois au fond de la nature. Cherche donc le désert quand tu vas poursuivant l'esprit qui renouvelle. Poète, et chaque été, plonge-toi plus avant dans la source éternelle.